Masih di spot yang sama guys, kolam ikan nila. Ada pergerakan katanya. Wih, geus popantong-pantong geuningan. Ambil. Sepil lah lubang. Anjay, lubang mahal, bro. Ambil. Terus. Belut mana ya goblok teh. Aya sok. Ambil terus. Nah, guys, belutnya jarami, guys. Konyol, guys, tadi. 3 kali belutnya jarami terus, guys. Sakitu heula we.